Kaikki televaattajat, nyt on se käes. 21. detsember aasta 2012. Inimesed on oma autot hüljanud. Mõni üksik blondiin veel kõnib seal ringi. Mõni inimene teeb oma viimast põhjakas. Mida sa kused? Kurrat! Maailm on hulluks läinud. Mees, mida te teete? Mida te mõtlete? See mees võttis oma viimast põit. Kas see ikka, mis kell on? Oot sa vaadanud? Mõistad? Kus sul on akud ka kauemas kui maailma? Filmige veel, filmige veel! Meil on kaks tundi aega veel! Vaati kella, mees! Ilusat elu teile! Ilusat elu! Ilusat elu! Ilusat elu! Te näete? Eesti, kallis Eesti rahvas, see võib olla minu viimane reportaas siit maailma lõpust. Ja nagu näha, mõne mehe elu ei jõudnudki maailma lõppu näha. Suht kõitab. Seda surnuid saadama ta viimsele teekonnale. Aamen. Ja nagu näete, mu operaator on mind hüljanud ja kuhugi mingi asja on toimunud. Kõik liiguvad kuhugi poole. Inimesed on nüüd hulluks näinud. Kõik liiguvad itta! Kõik liiguvad itta! Lähme vaatame, mis seal toimub. Külm on! Külm on! Tallinn tuleb peale vaata pilvereid! Kajakad tulevad ka! Kõik põgenevad! Ja nagu näete, mõni kaotas tasakaalu suure jooksu käigus. Kõik peavad itse liikuma. Osa tule! Ei ära mine edelasse! Kurat! Ole suund! Et võivad olla viimased tunnid, mida filmin. Mina lõpetan. Hea Eesti rahvas! Mina olen Toomas. Felfik. Ja see võib jääda minu viimaseks kõneks teile. Oma õhtu 2012. aastal. Me saame surma! 21. detsembril ei veeda oma Eveliniga, vaid oma lemmikloomaga koos napsutades ja sõbralikult aega veetas. Aga mitte sellest ei tahtnud ma praegu rääkida. Asi on selles, et mitte masu ei ole kõige hullem asi, mis meiega selle kümnendi jooksul juhtunud on, vaid see, et sa võid surma! Mina olen Toomas, Henrik. Ja tahtsin rääkida siis meie perspektiivis tulevikus. See tähendab läima 10 minuti jooksul. Praegust on pime, kuid 2 minuti pärast. Päevad nii räägiti, liigub meil pole meteoriit, mille peame tulnukad. Ja nad hakkavad füüsika seadusi muutma. Newtoni gravitatsiooni seadused muutuvad. Elusloomades saavad mänguloomad. Me ei jõua niimoodi mitte kusagi veel. Me saame kõik surma. Ei saa! Ei saa! Mina ei saa! Siin me oleme. Viimased hetked. Et meil ei ole palju jääd, aga Eesti rahvas, hoidke kokku. Olge oma lähedastega. Ja hoidke neid meteoriidi saabudes. Ja mina hoian oma lähedaseid. Ja nii me ei sure üksi. Aamen! Ja siin me oleme Eesti rahvas viimsed hetked. Kuule Ilves, tule nüüd Eesti ära, mul on Eesti rahvas meie tähtsamat rääkida. Mine metsa, enne kui veel suun maha lasen. Just nii. Mul on mis ka siin. Kallid kaasmaalased! Kallid kaadrikaitseväelased! Mina olen kindral Meteo Riit. Kõrgem kaitseväe juht.
Eesti demokraatlikus sotsialistlikus vabariigis. Mul on teile sõnum. See ei ole hea. Aga meil on võimalus. Tulge siia. Kaasmaaselt tähendab. Siin on meie evakuatsiooni plaan. Asi on väga lihtne. Võtame näiteks üks kaardi. Tunnete ära. Siin on talli. Kurraad! Ma ütlesin, et mind ei ole vaja segada, kui ma kõrvete koostan evakuatsiooni plaan. Nils Peder. Headud aastat sulle. Nii. Siin on Narva. Kuna ma olen kuulnud, et pean põgenema itta. See tähendab, et inimesed lähevad rongide peale ja neid küüditatakse itta ja siit edasi Siberisse, kus ainus võimalus on jätkata sunnide laagrites, ehk siis lükata sükest kärru, mille peal on hunnik. Keemikud mõtlevad välja, hõbedat näendab kulda, et jah. Aga teisalt me võime jääda Tallinnasse, kus tuleb mille nime kaim meteoriit, hävitab Kesk-Eesti, sellepärast tõrastan. Vist langes ära. Kõik ei meellu peale minu. Läksin... ära oksendama. Läksin koora kõue ja siis meteoriit niitis mind jalust maha reis. Kuna otseses mõttes. Tere, ma vist ei tunne oma paremat suurt varvast. Tere, ma ei tea, mis asi on. Aga... No, nagu öeldaks, see pulmadeks paraneb ära. Räibe. Milline kord sa abi sulle, kus oled juba? Ma ei tea. Ei olegi olnud. Vist ei tule ka eriti. Ma ei tea. Samu siis mu viimane reportaas siit ETV live'ist. ETV BBC'ist. Et... Ma ei tea. Kõike homme tuleb. Aga... Mina lõpetan. Mis sa teed? Ma ei ole, ma teegi tegema hakkanda, aga ma kohe teen ennast lappa sõdru. Ei juba seda. Oota, mida? 2012 ära oodata, ma tahan tööni. Kannata ära? Ja ma olen panni. Ei, siin. Ära püüagi mind takistada. Siin, ära püüagi mind takistada. Siin, saad aru. Ära püüa mind takistada, siin. Püüa mind takistada, siin. Püüa mind takistada, saad aru. Ma nüüd hüppan. Mul üks kõik. Au! Mida midagi on selle pastakaga mäda, mis siin? Mis asi siis? Ugh!
kolm läinud. 3 300 442 tükki veel. Tubli mu poeg.